Fusi. It is nice to be here. When Herod was king of Judea, there was a Jewish priest named Zachariah. He was a member of the priestly order of Abijah, and his wife Elizabeth was also from the priestly line of Aaron. Zachariah and Elizabeth were righteous in God's eyes, careful to obey all the Lord's commandments and regulations. Verse 7, they had no children because Elizabeth was unable to conceive and they were both very old. Because they said, Amen. Amen.
Luke chapter 1. Ningabi nawo asuzibabade sizawukhawuleza siyabe. Kanthina amen kondawo. Amen. Ozayo WhatsApp ngithi hey ubaba ukhushana ngojika. Wasesasiza ukukhetha ingabajika. Now sitholakele incwadi kaLuka chapter 1. Siyakholelwa ke sonke ukuba ibhalwa nguLuka le ncwadi. And umqondo wayo ungofeza uYesu noMessiahship and all those things. But what is very important endithandayo apha kuLuka, xa introducer le ncwadi yakhe uyibhalela uTheophilus olunge kunene. Siyakhumbula kusisithi besithi hey Theophilus olunge kunene nami ndizidinile ndayokuziphanda ezi zinto. Ndaziphanda ezi zinto. Nakuverse 4 uthi naku ndiyakubhalela ke ezi zinto ukuze ube nengqiniseko yezinto owazifundiswayo. Nasibambile ndaba. Nakuphephose yokubhala kwam andibhali into yokokuba ndikuchazele izinto ezintsha. But ndibhalela into yokokuba ezi izinto sele uzifundisiwe ube nengqiniseko yazo. Mhlawumbi bandlela sekuselela maqale lendawo ndithi liyingozi ubuKristu obungaqinisekanga. Theophilus, Theophilus, ndiyayiqonda i-danger yokuziva ezi zinto ze ungaqiniseki kuzo. Mandukunike evidence, mandukunike research document so that nazi zinto uzixelelweyo bakuqiniseke. Ndikubaleka sapula sekhaya ndibulwayo week of prayer asizama ukunixelela izinto ezintsha. But kunayo week of prayer zokunika ingqiniseko yezinto esele nizazi. Ewe ndivile ngoYesu wasifaneleyo sizokunika ingqiniseko. Ewe ndivile ngoYesu obuyayo sizokunika ingqiniseko. Imvile ngezulu elilungisiweyo silapha ukunika ingqiniseko. Kuba the biggest challenge kumaKristu esingawa namhlanje ukungaqiniseki kwizinto esikholelwa kuzo. That's the biggest challenge. The biggest challenge i-Adventism ukungabikho certain kwi-fundamentals ze-Adventism. Umntu ongaqinisekanga sapho redinga xa ubheka ngapha umoya naye ubheka ngaphi? Ubheka ngapha. Aphinde umoya uvuke ubheke kwantaka naye abheke kwantaka kuba akaqinisekanga. Now to look, Theophilus andifuni ube kwingozi yokungaqiniseki ngezinto ozifundisiweyo. Ngibhala ne-research document so that kwizinto obuzifundisiwe ube nengqiniseko yazo. Sabalethi, my first plea namhlanje masiqiniseke kwizinto esizifundisiweyo. Mhlawumbi sayixoxa ngenini, but maniyihinde nje kancinci. The danger yokungaqiniseki kwizinto esikholelwa kuzo idinaya abantwana bethu ekuzuzeni izinto that made us. Mandiyiphinde. Xa siquestiona i-spirit of prophecy, number one, niyayiva ne? Xa siquestiona i-spirit of prophecy esikhule ngaso, esigade thina, we denying our children from having the same benefit. Because if we question what are the messages to young people, what will guide our young children? If we question what is the Adventist form, what will govern our homes? That which has made us. When we question it, we deny our children from benefiting from it. Amen. Now there's a lot of question and spirit of prophecy. But to look, Theophilus, we phone up what to
ekuqaleni ifuna uqiniseke izinto owawuzixelela. No. Sifike lapha ku-verse 5. Now u-verse 5 uthi ngexesha likaHerode kwaye kukho uZakhariya. Xa iBhayibhile isithi ngexesha likaHerode yenzela ungalahleki nge-time frames. Inceda wena into kokuba ifana nokuthi ngexesha le-COVID-19 kwaye kukho umzalwana uSololo. Then obviously uyayazi umzalwana uSololo uphile. Na uZakhariya waye engumprofeti ephuma kwi-lineage yobuprofeti ephuma kwi-lineage yepriesthood. He was a priest ephuma kwi-lineage yepriesthood. Now ithi uZakhariya lo wayetshate no-Elizabeth. Sivile ne? Now ithi baye bobabini saqala le ndaba baye bobabini bengamalungisa ebusweni bukaThixo. Baye bobabini beyigcina imimiselo kaThixo. Yes. Ne-regulations. But verse 7, nangona babe righteous, nangona baye bengamalungisa, but umama lo wasibharele ngabantwana. Even the righteous can be barren. Naba bangawo amalungisa siyakwazi ukuvalwa isizalo sabo. In other words, naba bangawo amalungisa banayo imithandazo engaphendulwanga. Bengamalungisa benjalo. Now, if you look at the it, bobabini baye bengamalungisa. And I want to argue, kulele yasavuselela igcweleyo nithi into yobulungisa ekhaya ayodokatata eyomntu wonke. I want to argue and say, lo mcimbi wokusindiswa ayingomcimbi wonkomnye efemelini, but ngumcimbi womntu wonke. And when it comes to matters of salvation, outsourced. Nakufika kumcimbi wokusindiswa awusindiselwa umyeni, awusindiselwa inkosikazi. You ought to be righteous on your own. Ilapho iBhayibhile isithi ayithi waye uZakhariya elilungisa, but ithi uZakhariya no-Elizabeth wabili babezintoni babengamalungisi ebusweni bukabani bukaThixo. Manje iphinde bethunana ndithi omama ayingomama bokuthandaza okanye umsebenzi wakho wokuthandaza. We are all called to be righteous. Xa utata engathi yekelela mama understand into yokuba ukholo wakho is on your own hands. Xa umama engathi yekelela tata understand that matters of salvation cannot be accessed. Akufika umcimbi wokusindiswa wonke umuntu uzawufuneka esindisiwe ngokwakhe. At this age siyabathandazela, but once bafike kwiminyaka yokuqonda, they must claim their own salvation. Akho uzawusindiswa by association. Hayi ngiyabe ndaxhomana nopoyoyo nokupoyoyo ungumdala and therefore uzawusindiswa. Asizosindiswa by association. Hayi ndikhonze kwelibandla ngenxa ndikhonze kwelibandla I ought to be saying asizosindiswa by denomination. Hayi ndizalelwe kule family abazali bam bayibamba le nto ndingekabikho. Asizukusindiswa ngokuzalelwa in the right families. But sonke sawufika kwiminyaka yokuqonda kunyanzelekile silukleyime usindiso. Nabo sabasona bevuselele. Now ithi kabile lo mama nalo tata baye bengamalungisi. Now but nansi le ndawo ufuna sixoxe ngayo, but baye bengenabantwana. Nendlela kahle bandla lasemvuselele ndithi bobabili kulaa family bangamalungisa. And i-argument yam namhlanje evuselela ithi bendiba kuba bengamalungisa iminqweno yabo ibifanele yafezekiswa.
Bendiba okokuba uThixo uvula isizalo eYerusalem, isizalo sokuqala amakasivula sasikamama Elizabeth. Kube lilungisa. Bendiba xa kusahla izinto zimbi zizavula kwa-Elizabeth kuba ngoko umama Elizabeth nokuqaqisa bangamalungisa. Bathi bethuswa ku-verse 7 uthi basekudala kwaye abangabantwana. And abantu namhlanje abuselela ndithi even the righteous can be buried. And abantu namhlanje abuselela ndithi nabo bangamalungisa bayazifumana ileta ezithi you are retrenched. Joshua the righteous can be retrenched. Ndifuna ukuthi ababuselela nabo bangamalungisa bayazifumana i-diagnosis ezinebudaloko by-diagnosis. Nabo bangamalungisa. Nabo bangamalungisa bayalala iikhabhathi zabo ziempty bangamalungisa. Even the righteous can be buried. Ndithi u-Elizabeth bobabili noZakhariya bangamalungisa. Ithi babili kwaye babeyigcinile imithetho nemimiselo kathi ngizothi abavuselela even the righteous can be rejected endisithina sesephiwisile. Khambe ngikhawuleze ngesiso yethu ndithi into yokuba barren kwakho undibabe kahle into asevuselela was not an indication of their wickedness. Uzakuzibhuda izinto wawukujonga iimeko zabantu ufikelele kwisigqibo esithi iimeko zakhe zimbi nje ufunathelo nguThixo kuba the righteous go to after Jesus word. Uzakuzibhuda ndithi nabo abangamalungisa xa ubona iimeko zabo zingahlangani zikuthini into yokuba uThixo ubafunathele. Hayi baba ndithi nabathina benifuna kuxoxekayo wabo befika bayalifazi wakhona ukomaloyo bathi bhuti thatha inyani yintoni eliyenze kuThixo kuba according to them bacinga into yokuba into ezimbi zehlala abantu abafunathele uThixo abayibabandi noma kwi-chapter zokuqala xa uThixo ebevuma. And I want to say andiyazi imeko ogqobhoza phantsi kwayo ndithi kuwe namhlanje it is not an indication yokuflathela uThixo. But the righteous can also be buried. Ndithi the righteous not interviews but rejected. Does not mean they are not righteous. Nomfo ndaqonda into yokokuba Sadik ndaqonda into yokokuba hayi bo xa imithandazo yakhe ingaphendulwa sele elingisa uzamshiya lo Thixo. Andiyani wanihamba nam na kuba kweyam ingqondo ezi zizathu axayenozibeka phambi kwam athi soloko mamela I have kept all principles and I am righteous before God. And that was bendiza athi ndiyamshiya uThixo benandoda enkulu they are justified to do so. They've done everything good. They've done everything good. But yilandela le chapter xa ufika kuverse 11 uzawuthi uverse 11 kuwe lo tata njengesiqhelo wahamba wayokuphumisa impepho ethempelini. Nakukhumbula ke kusensual into yokokuba impepho ibiportray imithandazo yamaKristu. So you will burn incense then as an indication yemithandazo yesizwe. We understand. Now ndibambe ke ngokuxa ndisithi aka umthandazo wakhe awuphendi kwakhe but he continues to offer the prayers. And yet kumthandazo endlini
awuphendulanga. But umhla Jenny loTata continues to show up in the temple. Logama umthandazo ungaphendulanga. All this, even though the righteous can be perfect, continue to show up. Nangona umthandazo wakho ungaphendulanga, but kula Sabbath ayenza, lo Sabbath school ungaphendulanga lo mthandazo. Unjalo. Amen. Sizacela isifundo, sicela usenzele isifundo. Awunakubani to prepare that lesson, but my prayer for you, prepare it in the way. Kodwa uzoyenza lapho ngeSabbath. Kuba uTata umthandazo wakhe manje asekhaya awuphendulanga, kodwa uthekolo ubekethempileni. Nothukeke sakuladinga ayabhizi esenza lempepho, ekhulisa lempepho. Khulisa lempepho pha, iyakhulisa. Umthandazo wakhe awuphendulanga. Khulisa lempepho. Iske ithi iBhayibhile yami kweGristhunywa eceleni kwakhe. Asothandazo sele kweGristhunywa phina bethu eceleni kwakhe. Iyakhulisa impela etempileni. Nasi ibamba lepho. And I want to argue nondanyana ngithi okokuba wayehleli kokwabo, he would have missed the appointment. Next the temple. Okokuba wayedecide out yet. Wayedecide out down. Yayisathi iBhayibhile yakhe ayiphuma inalocation yasetempileni. Ibhakengekho. Yefumana sakulesethi ngithi so, you are born and show up. But one of these days, an angel shall appear. One of these days, our priestess of the Sabbath school is told us as soon as I'm very careful. So you turn us all out. Continue to show up. Even if showing up does not make sense, continue to show up. But I know tennis women should have been right. But anyway, let me go and offer the prayers of the nation. While they're busy doing that, the Bethlehem, an angel by the name Gabriel showed up. Thank you, Lord. Has been answered. He was, at this point, he was not offering his own prayer, but he was offering the prayers of others. But when he offered the prayers of others, his own prayer was answered. That's the formula. The cause there will be tenders of mama, tenders of your own prayers shall be answered. And offer prayers on behalf of others. Did you do in that process? Your very own prayers shall be answered. Your prayer has been answered. I believe. You understand what question you can create. Of course, you can create what it has. But as a question, you can pray and stand before God. But you need from that moment onwards, Zacharias and Bazutiel, because he doubted the answer. I don't blame you, Sister, because when God shows up, He shows up in ways that we cannot explain. When God shows up, He shows up in ways that are unexpected. And therefore the human mind fails to comprehend when God shows up. But when God shows up, God is showing up. God is showing up. By the time that this disease is terminal, God is showing up. And I want to say to you, week of prayer, even if showing up, does not make sense, keep on showing up. You have showed up last week, your prayers have not been answered. Did you show up again next week? Even if your prayers are not answered. Keep on showing up. Even if showing up does not make sense, but my plea to you is keep on showing up. Because one of these days, who's on Gabriel,
phatha impendulo yakhe endizamubhaqa evuselele. And my argument is that okokuba xa ifika impendulo yakho kwesi situlo uqhele usibamba apha ifika ingekho. Don't think about this, Sefala ngoku. Don't think about this. Think about this. He stayed phaa for 38 years ngakula mlambo. Ndithi okokuba wayencame kunyaka we-37 ngexesha ile sangenayo kunyaka but he stayed there. Ndithi kuwe, keep on showing up. It does not make sense emntwini, it does not make sense community, it does not make sense family yakho, ubomi bakho does not talk to your righteousness, righteous and yet imeko zivumi. My plea to you, keep on showing up. If you keep on showing up, heaven will show up for you too. Amen.